La noche es tan hermosa y realmente Dios nos permite para poder escuchar la palabra, para poder venir aquí y para poder recibir de esa palabra, la cual nuestro espíritu, nuestro corazón necesita tanto. Solo la palabra nos puede dar la paz ante cualquier situación, ante cualquier dificultad. Vamos a comenzar alabando al Señor. Vamos a cantar el himno del himnario nuevo, el himno 114, por favor. Himno 114, No hay otro amigo como Cristo. No hay amigo como Cristo, en el mundo no lo hay. Me rescató de la muerte y conmigo Él está. No hay amigo como Cristo, Salvador y protector. Confiaré solo en Cristo para vencer al mundo. Oh, qué Salvador es Cristo, Él es todo para mí. Aunque es fuerte el enemigo, confiaré en el Señor. No hay amigo como Cristo, Salvador y protector. Confiaré solo en Cristo para vencer al mundo. Entregó su vida a Cristo para darme libertad. Su gran amor es eterno, en el cielo lo veré. No hay amigo como Cristo, Salvador y protector. Confiaré solo en Cristo para vencer al mundo. Solo en Él podemos confiar. Solo Él nos da la paz, la serenidad para nuestra vida. Aunque el mundo esté contra nosotros, aunque las enfermedades, la situación, cualquier cosa está contra nosotros, pero realmente solo Él está para nosotros. Él ha muerto por nosotros, ¿no? En la cruz, haciéndonos justos, santos y perfectos, haciéndonos nuevamente sus hijos. Y así como sus hijos, el Padre le da todo, ¿no? A sus hijos. Nosotros como papás, todo le queremos dar a nuestros hijos, todo lo mejor para que pueda avanzar, para que pueda ser una persona de bien en este mundo, ¿no? Pero más aún, Dios nos da algo que es mucho mejor, es su salvación. Él nos permite volver a conectarnos con Él mediante la sangre de su Hijo Jesucristo. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno 119. Himno 119, de tal manera me amó Dios, de tal manera amó Dios al mundo. De tal manera Dios al mundo amó, que a su Hijo envió a darnos libertad. Un día volverá en gloria y majestad. Oh, qué grande amor por mí. El infinito amor de Dios nos abrazó, el mundo lo cambió, nos hizo sus hijos. No importa el idioma ni las fronteras, somos hermanos por Él. El Señor da su gracia a todos por igual, no hace distinción, su amor es sin igual. Unidos al sonido del arpa de paz, alabamos su amor. Así como sus hijos, realmente Él nos da lo mejor, sin importar nuestra condición, sin importar nuestra economía, nuestra profesión. Él realmente nos ama a todos por igual. Hay muchas veces en que pasamos situaciones tan difíciles, pero realmente Él se encarga de cualquier problema, cualquier aflicción. Solamente debemos creer en Él, que Él lo va a hacer. No hay nada que realmente nos afecte, solamente si nos agarramos de Él. Muchas veces el corazón se aflige, se desvanece, pero es que estamos pensando en la carne. Más tenemos que agarrarnos, ¿no?, del Espíritu, del Espíritu de Dios. Porque como dice su palabra, ¿no?, si Él con nosotros, ¿quién contra nosotros? No habrá nada que nos pueda hacer daño, ni las aflicciones, ni las situaciones, ni nada. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno 120. Himno 120. Suenan las campanas en tu corazón y la paz de ti nunca se apartará. En tu largo caminar el Señor contigo va. Campanas alegres en tu corazón, suenen en tu corazón, suenen en tu corazón. El Señor Jesús irá donde sea que estés. Suenen las campanas en tu corazón. El amor de Cristo incomparable es, guía cada día tu duro viaje. Misericordioso es, su palabra es tu paz. Suenan las campanas en tu corazón, suenen en tu corazón, suenen en tu corazón. El Señor Jesús irá donde sea que estés. Suenen las campanas en tu corazón. Cuando la tormenta llegue ante ti, la gracia de Cristo te hace vencedor. Aunque no te puede ver, el Señor contigo está. Campanas alegres en tu corazón, suenen en tu corazón, suenen en tu corazón. El Señor Jesús irá donde quiera que estés. Suenen las campanas en tu corazón. Si la voz de Cristo guía tu vida, abundante gracia vendrá hacia ti. El Evangelio después anunciarlo por doquier. Campanas alegres en tu corazón, suenen en tu corazón, suenen en tu corazón. El Señor Jesús irá donde sea que estés. Suenen las campanas en tu corazón. El Señor Jesús irá donde sea que nosotros vayamos, ¿no? Él nos cuida, Él nos protege. Solamente debemos creer y entender que Él está con nosotros. Realmente Él peleará la batalla. Él peleará por nosotros. Vamos a cantar el himno 222. Toda mi alegría. El amor de no tiene, mi Señor es verdadero. 122, disculpen. 122. Mil disculpas. El amor que que me da Cristo no tiene comparación. Mi Señor es verdadero, bueno y lleno de piedad. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. El amor de Jesucristo es mi eterna salvación. Hizo todos mis pecados blancos como la nieve. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. La mano de Jesucristo cada día me guía. Su poder es mi reposo, Él es todo para mí. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. Alabo a Jesucristo, fuente de agua viva. Loaré al Rey de gloria por toda la eternidad. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. Muy buenas noches, hermanos. ¿Cómo están, hermanos? Por la gracia de Dios, esta noche vamos a tener el culto de oración y juntos, ¿no?, meditar en nuestro corazón por todas las necesidades, tanto de la iglesia, también en nuestro entorno, ¿no?, familiar, personal. Esta noche podemos aprovechar y pedir la misericordia del Señor. Amén. Escuchando la palabra, ¿no?, conforme pastor también compartiendo en nuestro corazón, podemos meditar en estos días y esta semana. También queremos saludar a los hermanos que están conectados a través de las redes sociales, ¿sí? Están siguiendo el culto y los servicios, ¿no? Diferentes servicios, tanto dominical, oración, están como constantemente acompañándonos, ¿sí? En el Facebook y también en otras redes sociales. Y también saludar a los hermanos que están conectados a través de la radio Jerusalén en Bolivia, ¿no? En diferentes comunidades como Caranavi, Colón Israel, Chulumani, La Asunta, Quimes, Surani, Catuluni, Rurrenabaque, Riberalta. Entonces agradecemos a esos hermanos que se conectan y en algún momento también vamos a escuchar sus testimonios. Esta noche, hermanos, vamos a orar. Voy a pedir que puedan inclinar sus rostros. Dios Padre, Señor, le damos gracias en esta noche por permitirnos participar aquí en la iglesia, escuchar la palabra, Señor, y también meditar en nuestros corazones. Padre, este tiempo, la iglesia está en tiempo de oración, pidiendo, Señor, diferentes necesidades que hay dentro de la iglesia, Señor. Realmente queremos avanzar, queremos desafiarnos, Señor, a nosotros mismos y no avanzar conforme nuestro pensamiento, sino conforme su voluntad, Señor. Aunque realmente somos muy inútiles, realmente no merecemos, Señor, estar aquí, pero aún así usted se fijó en nosotros, Señor. Aunque somos tan inútiles, Señor, pero aún así usted nos utiliza, Señor. Gracias le damos, Señor, porque día a día sentimos, Señor, su amor, sentimos, Señor, cómo usted también se manifiesta, Señor, muchas veces en nosotros. Permítanos, Señor, también en este tiempo hallar su gracia y avanzar conforme su palabra, Señor. Padre, este tiempo estábamos escuchando acerca del corazón de Moisés y el pueblo de Israel, Señor. Realmente, cuando ellos estaban en una situación, en su corazón siempre estaba como volver, Señor, a Egipto, volver a ser esclavos, Señor. Realmente usted no quiere, Señor, que nosotros miremos atrás, sino que avancemos, Señor, al frente. Cuando el pueblo de Israel cruzaba, Señor, el Mar Rojo, ellos podían ver y ser testigos, Señor, cómo usted cuidaba, cómo usted se manifestaba, Señor, a través de su siervo, a través de ellos, Señor, podíamos ver cómo Dios se manifiesta, Señor, en todas partes, Señor. Padre, de verdad, agradecemos al Señor este tiempo, Señor, porque usted nos permite también participar de este culto y a los hermanos que también están conectados, Señor. Bendiga sus vidas, cuide, Señor, sus familias, Señor. Gracias le damos en esta noche, oramos así, en el nombre de su Hijo, nuestro Señor Jesucristo. Amén. Estamos agradecidos, hermanos, por todos los hermanos que se conectan. Una vez más, quiero saludar a los hermanos que están en Jerusalén Radio en Bolivia, en diferentes comunidades, municipios, Caranavi, Colón Israel, Chulumani, La Asunta, Quime, Surani, Catuluni, Rurrenabaque y Ziberalta. Mandamos, ¿no?, saludos a distancia y que Dios trabaje en esta noche también en ellos. Entonces, esta noche, hermanos, ¿quién desea testificar cómo Dios está trabajando en su corazón? Libremente puede pasar. Adelante, hermano. Buenas noches, hermanos, nuevamente, ¿no? Sí, realmente yo me siento muy agradecido con el Señor. Quería que podamos leer Segunda de Crónicas, capítulo 20. Versículo 22, dice. Segunda de Crónicas, capítulo 20, versículo 22. Y cuando comenzaron a entonar cantos de alabanza, Jehová puso contra los hijos de Amón, de Moab y del monte de Seir las emboscadas de ellos mismos, que venían contra Judá, y se mataron los unos a los otros. Esta palabra compartía, ¿no?, el diácono René Ramos, la anterior, cuando estaba aquí en día miércoles, ¿no? Y escuchando así, yo veía, ¿no?, cómo Dios, aunque yo no merezco, ¿no?, estar aquí adelante, porque tal vez fallan muchas cosas en mi familia, en mi corazón, en las cosas que hago, ¿no? Realmente yo veo, ¿no?, yo por qué estoy aquí, digo. Pero solamente Él me puede traer aquí para poder alabar y cantar y ser parte de alabanza, ¿no? Aunque yo también muchas cosas, ¿no?, olvido. Siempre me equivoco la letra, siempre, siento que hago mal, ¿no? Pero también es como así Dios me permite, ¿no? A veces en el mismo trabajo, ¿no?, yo tenía que recordar mucho el menú, ¿no? El trabajo en un restaurante, ¿no? Intentando recordar, no sé, hubo un tiempo donde me pasó una situación, ¿no? Y ya no podía recordar y me molestaba y renegaba conmigo mismo. Ah, ¿por qué no puedo? Y renegaba y comenzaba a gritar a los clientes, comenzaba a decir, a pensar muchas malas cosas, ¿no? Y como no podía así conmigo mismo, entonces ya luego de eso renegaba en silencio, ¿no? Y eso era peor todavía. Era como que quería gritar en silencio, era, no sé, romper cosas. Así era mucho tiempo mi forma de ser, mi vida. Luego de eso ya, realmente ya no me acordaba ni el menú, aunque son 3 segundos una sopa, ¿no? Yo renegaba mucho por eso. Pero después de eso también vi cómo Dios va trabajando en mi vida, ¿no? Hasta ahora en cierta forma me afecta eso. Olvido muy rápido ciertas cosas, me es difícil estar atento, ¿no? Pero aún así, aunque tenga esta condición o situación, Dios me permite estar en alabanza, ¿no? Dios me permite estar aquí. Y aunque a veces digo, no, no quiero estar en alabanza, quiero estar en la casa, quiero estar con mi familia, pero Dios sabe cuánto alimento falta para mi vida, cuánto alimento yo necesito, ¿no? Realmente para fortalecer mi ser, mi espíritu mismo, para poder avanzar, ¿no? Porque si no viniera la alabanza, si no me dijera, no, usted no va a venir, no vengo con decir así. Pero realmente Dios tiene mucha misericordia en mi corazón, en mi vida. Y realmente veo cómo Él trabaja, cómo va haciendo las cosas, ¿no? Anteriormente les decía, ¿no? Estaba en impuestos caminando así alrededor de unos 2 meses o más, creo, donde me decían que tenía problemas por los impuestos. Y como que cada vez venía aquí y testificaba de eso, ¿no? Pero realmente Dios ha trabajado. Y sobre las deudas, 4 observaciones que tenía, ninguna debo nada. Todas mis cuentas han sido en cero. Impuestos es un monstruo grande para muchos, creo, ¿no? Para mí igual, ¿no? Pero yendo allá, no debo nada, así. Ah, él trabajó así. En la vida de mi hijo también, ¿no? Ah, mi hijo también, a veces un niño, un bebé, ¿no? Los papás saben, ¿no? Cómo pasan, les duele, son tantas cosas que pasan. Pero él se encarga realmente, él hace, ¿no? Mi esposa igual, ¿no? A veces yo no entiendo, a veces soy tonto, ¿no? No puedo entender lo que ella me dice, pero solamente guiándome por la palabra, ¿no? Yo digo, es la mejor esposa del mundo, es mi mejor, es lo que mejor me puede dar, ¿no? Dios, porque realmente yo soy hijo de Dios y Él me ama. Y como su hijo también me da lo mejor del mundo. Entonces me ha dado la mejor esposa del mundo, me ha dado el mejor hijo, la mejor mamá, el mejor papá, todo me ha dado bueno así, todo lo mejor me ha dado. Realmente yo, por eso solamente puedo estar aquí, ¿no? Escuchando la palabra. Y como decía en este versículo, ¿no? Y cuando comenzaron a entonar cantos de alabanza a Jehová, puso contra los hijos de Amón, de Moab y del monte de Seir las emboscadas de ellos, mientras que venían contra Judá y se mataron los unos a los otros. Así, ¿no? Las dificultades, aunque vengan las situaciones, aunque sean fuertes, las enfermedades, cualquier cosa que venga, Dios se va a encargar y Dios va a trabajar de una manera increíble. Incluso nosotros a veces como que no tenemos que hacer nada, ¿no? Pero solamente podemos venir y testificar y hablar, ¿no? Lo que Él hace, cómo Él trabaja en nuestra vida. Así, ¿no? Hasta aquí quería compartir. Gracias. Sí, muchas gracias. ¿Alguien más esta noche desea pasar a testificar? No hay. Les comento, ¿no? Yo estaba... Adelante, hermano, pase. Buenas noches. Es la primera vez, ¿no?, que subo aquí a testificar, ¿no? En mis reuniones una nomás se testificar o en el culto de jóvenes. Bueno, doy gracias a Dios, ¿no?, por hoy día, para que nos dé el terreno, ¿no? Después, gracias a Dios también estoy vivo, porque me puedo ir en cualquier momento. También pido su oración, ¿no? Su oración por mi corazón, porque en este tiempo casi no voy a venir porque voy a estar trabajando. Y Dios mediante nos me va a dar el trabajo. Lo que quiero hacer es emprender, ¿no? En muebles, ¿no? Se puede decir, fabricar muebles. Pido su oración, ¿no?, para que me ayude Dios, ¿no? Y voy a orar a Dios para que me dé la disciplina y la inteligencia para fabricar todo eso, ¿no? Eso sería todo, ¿no? Gracias por escuchar. Sí, gracias. Entonces vamos a invitar al grupo, al coro Nueva Alegría, mientras van preparando. Quería comentarles, ¿no? No sé si los hermanos escuchan la predicación del pastor Oxupark, el estudio de San Mateo, ¿cierto? Todos los días, miércoles y sábados. ¿Escuchan? ¿En sus televisores? Los hermanos, los seminaristas, sí, ¿no? Todo lo sagrado. Radio sí. Bueno, les comento, ¿no? Yo estaba visitando la cárcel de San Pedro. Y bueno, mientras estaba esperando, dos privados de libertad me hablaron. Así, yo no conocía a esos privados de libertad porque es la primera vez que entré a ese sector. Y me dicen, no, ustedes son de Misión Buenas Nuevas, ¿cierto? Digo, sí, le digo, voy a dar una clase, así, hablando a grandes rasgos. Y luego me dice, no, sí, yo conozco al pastor Oxupar, me dice así. Yo, un privado de libertad conoce al pastor Oxupar, así como me impactó en mi corazón, ¿no? Y así, ¿cómo conoce? Le digo, es que yo todos los miércoles, los días sábado, veo, ¿no? Estudio bíblico por el canal Cristo TV, me dice. Y no solo yo, hay 4 aquí compañeros que juntos vemos así en mi cuarto, con mi TV, así. Y yo decía, wow, cómo Dios trabaja, hermanos, ¿sí? En el corazón de ellos también escuchan y saben todo, ¿no? Porque el pastor Oxupar comparte su testimonio, ¿no? Cómo era antes, ¿cierto? Antes cuando él iniciado en este evangelio, en el seminario, así. Entonces él sabe muchas cosas, ¿no? Yo podía ver, wow, cómo Dios trabaja, ¿no? Aunque tal vez los hermanos, ¿no? Tal vez no sienten mucho, no ven, pero en otros lugares parece, ¿no? Que aprovechan al 100%, hermanos. Por eso yo quería, ¿no? Pedirles esta noche también que se abra su corazón, ¿sí? Para por lo menos pasar el enlace, escuchar, aprender, buscar tal vez, ¿no? A Dios por ese medio. En otros lugares también ellos escuchan, como se dan cuenta. Yo quedé muy impactado, ¿no? Entonces así, vamos a juntos, ¿sí? Unir nuestro corazón con la iglesia y con los siervos, amén. Sí, entonces esta noche vamos a invitar al coro Nueva Alegría. Nos van a cantar 2 alabanzas, el himno número 81, El Señor es muy precioso, y el himno número 23, Dulces Melodías. Fuertes aplausos, por favor. Cristo, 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 mi Señor de amor, llena mis anhelos, me mantiene cantando. Mi corazón tenía dolor por culpa de mi maldad, pero por el amor de la cruz, esperanza tengo yo. Cristo, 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 mi Señor de amor, llena mis anhelos, me mantiene cantando. Vivo por la gracia en Jesús, cubre mi vida de paz. Siempre veo el rostro del Señor, alabo su santo amor. Cristo, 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 mi Señor de amor, llena mis anhelos, me mantiene cantando. Gracias, hermanos. Esta noche, hermanos, vamos a escuchar la palabra de Dios. Adelante, pastor. Sí, buenas noches, hermanas. Sí, muy buenas noches. Esta semana pasaron bien todos. O sea, aunque está haciendo frío, ¿no? Pero abrigándose más que todo, ¿no? Con todo el corazón viviendo para el Evangelio, que Dios también va a bendecir. Esta semana, ¿no? Esta semana estamos haciendo culto de oración. Entonces, y como una costumbre puede ser después de coronavirus, pues los hermanos han acostumbrado a quedarse en la casa ver, entonces, YouTube, ¿no? Por internet. Pero y llegando aquí a la iglesia necesito primero decidir, ¿no? Decidir en nuestro corazón. No me da flojera, pero iré o me quedaré. Desde esa guerra no empieza una guerra, una pequeña guerra, pero ¿a dónde inclina nuestro corazón, no? Aunque mi carne, mi cuerpo será poco cansado, pero hacia la iglesia inclina la vive, entonces escuchando la palabra, muy diferente que se queda en la casa, ¿no? Diferente. Pero poco a poco, ¿no? Los hermanos llegando, nuevos, mucha gente también escuchando el Evangelio. Esta noche, ¿no? Culto de miércoles, también continuar, ¿no? Orando con los hermanos, terminando la prédica, oraremos juntos los hermanos. Entonces esta noche primero vamos a ver el libro de San Mateo. El libro de San Mateo, capítulo 18. Desde el versículo 23 hasta 35 voy a leer. El libro de San Mateo, capítulo 18, del 23 hasta 35 voy a leer. ¿Todos se encontraron, hermanos? Voy a leer. Por lo cual el reino de los cielos, perdón, 23, ¿no? Por lo cual el reino de los cielos es semejante a un rey que quiso hacer cuentas con sus siervos, y comenzando a hacer cuentas, le fue presentado uno que le debía 10,000 talentos. A este, como no pudo pagar, ordenó su señor vender y a su mujer e hijos y todo lo que tenía para que se le pagase la deuda. Entonces aquel siervo postrado le suplicaba diciendo: Señor, ten paciencia conmigo y yo te lo pagaré todo. El señor de aquel siervo, movido a misericordia, le soltó y le perdonó la deuda. Pero sabiendo aquel siervo halló a uno de sus consiervos que le debía 100 denarios, y asiendo de él le ahorraba, y diciendo: Págame lo que me debes. Entonces su consiervo, postrándose y a sus pies, le rogaba, diciendo: Ten paciencia conmigo, y yo te lo pagaré todo. Mas él no quiso, sino fue y le echó en la cárcel hasta que pagase la deuda. Su consiervo no pudo pasar. Manachu qampis kamachi wasiykita khuyayniyki karqa, imaynatachus ñuqapis qanta khuyarqayki ajinata. Reyniytaj phiñakuspa ñak'arichej runaswan hap'ichisqa tukuy manunta junt'anankama, kikillantataj qankunatapis janaj pachapi kasaj tatayqa ruwasonqachej. Manachu sapa ujniykichej wayqesniykichejta tukuy sonqo huchasninkumanta perdonankichej chayqa. 35 chijlayninkama ñawirinchis. Iglesiapi kasaspa askha runas chantapis wawqimas hamunku visitawayku chantapis compartiyku kay palabra. Nicha tukuychu kanpis, pero ashkhas hamunku. Uyariwankichikchu allinta wawqimasis? Askhas hamunku, chantapis watunku. Wakin kuti ñuqapis t'ukurini pastor kani, juez hinachu kani, consultor hinachu kani. Chayman hamunku wawqimasis, consejero hinachu kani, hamunku wawqimasis chantapis watuwanku. Chay negociota kichay munani, manachu kichasaj nispa paykuna watuwanku. Mana ñuqa negociantechu kani kanpis, chantapis bancomanta mañakuy munani, mañakuymanchu manachu nispa. Ñuqa banquerochu kani nispa hinallatataq t'ukurini. Chaymantapis chay qullqita churasaj. Siento. Chantapis suyaj kani ñuqa Bibliamanta watuwankuman chay ñuqa paykunaman kutichiymancha, pero paykunaqa waj imasta watuwanku. Ñuqa chay chhika dolaresta chay negocioman jaqay negocioman churayta munani nispa paykuna watuwanku. O negociotachu kicharisaj kunan qullqitachu waqaychasaj nispa paykuna niwanku. Hinata paykuna qullqismantapis negociomanta watuwanku. Wakinkunapis imatachus estudianqanku chayta watuwanku. Ima carreraman yaykuyman universidadpi imatata estudiayman nispa paykuna watuwanku. Chaymanta medicinaman yaykunku fracasanku. Ay, pastor mana allintachu dirigiwan ninku chantapis. Qullqita mana mañakusaqchu manachu bancomanta nispa watullawankutaj. Mana allin rinqa chay quejakunqanku, ah, pastor hinata niwarqa nispa. Hina chay t'ukuy chayamuwan. Chayqa mana atikuspa hinanchu. Qankunata watusunkichisman chay imaynata qankuna kutirichiwaqchis? Chanta hamunku, ashkhas watunku. Ñuqapis chayta t'ukurini allintachu mañanqa manachu nispa. Chay negocioman churanqachu chay qullqita manachu nispa. Ñuqapis umayta nanachikuni chayta t'ukurispa. Mayqintaq astawan allin nispa sumaqmantapuni chayta t'ukurispa. Chantapis t'ukurini astawan. Chaynejpi Diospaq siervon kanqa chayri. Ñuqamanta pitaq kanman? Señor kaypi kanman chay imaynata kutichinman? Pastor Andrés kikichu uma nanaywan kanqa qullqita mañanqachu manachu? Invirtanqachu manachu? Ñuqa chayta uchikanta t'ukurispa chayta ñuqa chiqanchaspa imaynata Señor chayta parlarinman? Imaynatataq nisunkichikman? Imatataq ninman Señor? Ñuqapis Señorpaq sunqunta hap'ispa chayman qullqita churanqachu manachu? O imatataq estudianqa medicina o derechotachu? Mana kayqa chaymantachu kashan. Qallariyninpi qullqita mañakusaq negocioyta kichasaq fracasanqachu manachu chayta t'ukurin. Negociota kicharispa mana kicharin chayqa mana chayqa chaymantachu kashan. Chayqa Diosmanta kasan. Dios munanqa chayqa yanapanqa. Entonces chay wawqi masi chay runa masi chaytaqa sumaqta ñawpaqman thaskirchiqa. Mana Dios llank'anqa chayqa chay runa masi mayk'aqpis fracasanqa. Ñuqanchisman llakiykunas phutiykunas chamun chantapis ima llakiykunas tiyan chaypi fracasaman. Chayta entiende atinkichikchu wawqi masi tukuy? Qullqi churay tukuy ima mana ujmantachu chayqa kasan sinoqa Diosmanta kasan imaynachus kanqa chay wawqi masi. Chay wawqi masi kichanqa chay negocionta churanqachus manachu chayqa Dios chayman yanapanqa. Amén. Chantapis wakinkuna hamunku, chantapis watunku. Imaynatataq chayta kutirichinkuman? Chay wawqi masiqta chay creencia kawsaynin karupi kashan chayqa chay wawqi masi mana sino allinchu kaspina. Astawan ñawpaqmanta Diosman qayllaykunan tiyan. Chantapis chayta Dioswan khuska kaspa Diosmanta kasan Dioswan negociota kicharinqa chayqa Dioswan qullqita churanqa capitalninta chaypiqa Dios qhawarinqa tukuy imata. Chantapis ima llakiykunas kanpis chayqa Dios chayta yanapanqa. Mayqin wawqi masipis hamun chimpamuwan waturiwan chaymantapis imaynachus kawsaynin kanqa chayta watun negocionta familianta tukuy imata astawan allin kasan Dioswan kanan. Iglesia qaylla chayta Dios qhawarispa ñawpaqman thaskirchispa chay wawqi masi astawan allin kanqa chantapis kusisqa kanqa. Chayta entiende atinkichikchu wawqi masis? Chanta wakin kutipis wakinkuna chayta watunku ñuqa chay qullqita ruwayatispa ganasaqchu fracasasaqchu nispa. Chanta ñuqa watqamanta waturillanitaq sumaqmanta qullqi gananqa chayqa mana Dioswanqa qankuna ñak'aypi kankichis qullqi ganaspapis sufrinkichis astawan. Mana allin ganankichis chayqa chaytapis ñak'arillankichistaq imaraykuchus mana qullqi kanchu. Qullqita astawan apaykachan chaypis astawan peor. Imaraykutaq mana allinchu pastor? Qullqi ganaspa astawan allin kaspinarqa. Wawqi masi astawan qullqita gananki chay astawan pero chantapis karupi Diosmanta kasanki. Mana iglesiawan khuska kanki chayqa qullqi ganaspapis imataq kanqa? Astawan mana allin. Pobre kasaspa tukuy kawsayninta llank'ayta munan llank'aspapis apenas kawsan. Tukuy kawsayninta llank'anaman hich'an. Askha qullqita ganaspapis tiyan tiempon chaymantapis Diosmanta karupi kasanku ima kawsayta chanta apanqanku? Aychaq munayninman hina tiyanqanku chayrayku wawqi masi astawan mana allin kasanku. Askha qullqi ganaspapis Astawan allin tiyay munanku, chantapis iglesiaman Dioswan khuska kayta munanku. Dios apaykachasonqa chayqa astawan allin kasan. Estados Unidospi pastor uj p'unchay niwarqayku. Tiyan askha iglesias de Estados Unidospi. Chantapis jallp'asinchik hatun, chaypi askha iglesias tiyan. Chay iglesiaspi chay iglesiapi tiyan uj línea bautista nisqa. Qankuna yachankichischu chayta wawqimasis? Estados Unidospipis kapullantaq. Chaypi waranqa iglesias hina mana chayqa uj denominacionchu. Chayqa ujina waj denominación hina, ujinataq iglesianchismantaqa, chayta entiende atinkichichu? Bautista kanku kanpis, pero waranqa iglesias hina, pero tukuyninkupis ujina kanku ujmantaqa. Yachachiynin ujina, reglamentonpis ujina. Imaraykutaq chay hina karqa, chayta pastor niwarqayku. Salvación tarisqankumanta pacha, paykuna salvación hap'iytawan tariytawan, manchay gracias qonku Diosman. Chaymanta hinata pacha qospa, sapa kuti graciasta qospa, paykuna sirvimunanku, sonqonta hich'aymunanku iglesiaman. Pero chaypi imatataq munan Dios? Ah, kay evangelio willakunanta munan. Chay feynejta, chay sonqonejta paykuna kay evangeliota predicaspa, ujmanta uj salvacionta taripanku, chanta chay chaypi kajkuna wiñan, chaypi iskay chunka, phisqa chunka pachaj, phisqa pachaj, waranqa, hina wiñan, hinapi Dios chaypi bendecisan. Askhaña kasaspa iglesiapi, chayqa iskayman partikun. Uj kaj espirituales kanku, chay chaykunaqa kanku, paykuna munanku kay evangeliota predicayta, chaymantapis paykuna Diospaq sunqunwan avanzay munanku. Pero ujnin kaqri aycha aychamanta kanku. Chay chay tantasqata grupo espiritual nisuman y grupo carnal, grupo aychaman k'askasqa. Imaniyta munan chay? Ah, paykuna munanku allinta tiyayta. Chay grupoqa, chay iskay grupos uj iglesia bautistapi iskaynin maqanakunku. Ujkuna kanku espirituales, paykuna Diospaq sunqunta hap'ispa ñawpaqman thaskiy munanku. Mana atikuspa hina kanpis, chantapis aychanpis mana atispa hinan, pero kay evangeliota apaspaqa uj hinamanta chaymantapis askha runas kay evangeliota uyariy atinku. Paykuna mana t'ukurinkuchu aychankupi, paykunaqa Diospaq sunqunta qhawarispa, Dioswan sunqunman ujllata ruwaspa paykuna ñawpaman thaskinku. Chayqa grupo espiritual nisqa kasan. Chay grupo paykuna avanzay munanku, mana paykuna qhawankuchu condicionninkuta, pero feynejta paykuna avanzay munanku. Pero aychaman k'asqa kajkuna paykuna t'ukurinku allin kawsayta. Chayrayku paykunaqa mana uj iglesiapi khuska kay atinkuchu. Entonces tukuy chanta paykuna ninku t'akakunankuta. T'akakuspa chay aychaman k'askasqa kajkuna paykuna hap'inku tukuy materialesta iglesiamanta. Pero espiritual kajkunaqa lluqsinku hawaman, chaymanta watiqmanta qallarinku. Hina karqa Estados Unidospi, hinata pastor ñuqaykuman niwarqayku. Chaypi waranqa iglesias kaspa hinankapis, chaypi línea bautista waranqa iglesiasmantapis astawan kanku Estados Unidospi. Chaynejta paykuna hinata t'akakuspa kanku. Astawan allin charaykuy kasan kawsananchis Diospaq sunqunwan. Ñuqanchispis wawqimas wakinninku kanpis, pastor munani negocioyta kichani, kichayta munani. Munani kapunawanta tiempoy, chaymantapis qullqita ganaspa munani ofrendayta Diosman, iglesiaman kay evangeliopaq. Chayta uyarispa sunquypi lluqsin. Qullqita gananqa chayqa waj llaki chayamullantaq. Imaraykuchus wawqi masis llank'aspa, imaraykutaq paykuna malliyanku, machu gananqanku. Pero waj llakiy chayamullantaj. Mayqentaq chay llakiy kasan? Qallariyninpi paykuna imaynata parlanku, ñuqapata munani kapunawanta tiempoy nispa. Imarayku paykuna tiempoyuq kay munanku? Paykuna iglesiaman trabajo niqta ma chayamuy atinchu, paykuna tiempota munanku kapunanta, chayrayku negocion kapunanta munan. Chanta qolqe ganaspa ofrenday munani, kay evangeliopaq sirviy munani nispa. Chayta uyarispa astawan ari ñuqa niyta munani. Mana sumaqtachu ganan kanpis, chayta iglesiawan conectaspa, mana ofrendanchu kanpis askhata, primeroqa iglesiawan conectanan tiyan. Chayrayku Diospaq sunquwan kawsayqa astawan allin kasan, chayqa bendición kasan Diospata. Dioswan kasaspa, chaymantapis Diospaq sunqunta hap'ispa, chantapis dirigisqa kaspa, iglesiawan guiasqa kaspa, chay wawqi masi allintapis ganachun, payqa Diospaq guianta hap'inqa. Chaypi chay wawqi masi testificaspa, chayta parlaspa, chay llakiy chayamun nispa, llank'an sumaqta allinta ganan kanpis, chantari wakin allinta ganaspa hinanku kanku, ima kawsayta munanku paykuna? Paykuna gananku allinta, chayraykuchu astawan ashkha hermanos chayamunqanku, manaña tiempo kaspa hinachu. Ganan allinta, kayta invertisaq astawan ganasaq nispa, astawan ocupasqa kaspa hinan. Chay deseo mana saqinchu paykunata, chayrayku astawan ocupasqas kanku qolqe ganasqanrayku. Chay gananciawan astawan payqa churaykun negocioman astawan gananpaq. Astawan ganaspa kanchu tiempo? Qankuna qhawariychis mayk'aqta astawan pobres kasaspa iglesiasman hamuq kankichik. Chantapis sumaqta tiyaspa qolqewan kaspa, kanchu tiempo iglesiaman chayamunapaq? Qankunaqta tiempoykichis kanchu astawan? Chay sunqu mana kayta atinchu. Mana atikunchu chay sunqunchiswan chayta paykachay. Pero Dioswan ujllata sunqunchis ruwaspaqa, Dioswan khuska tiyaspa mana ima llakiypis kanchu. Chayrayku Dios guiasunqachis kawsayniykichispi, chantapis astawan kallinkichis, chantapis astawan ñanta purinkichis. Chayrayku kunan ch'isi ñuqanchis ñawirinchis San Mateo librota, 18 librota ñawirinchis kunan ch'isi. Kaypi lluqsin uj manuyuq kasqanta, chantapis chay rey wajyasqa qusqa qunanta, chay manuyuq hayk'ata deben nispa de chunka waranqa talentos, 10,000 talentos kaypi ñuqanchis chayta qhawarisunman chayqa, chaypi kasan 35 gramos oromanta. Chay precio que chay tiempomanta calculaspa lluqsinqa 10,000 talentos, mana chaytaqa kutichiy atisunmanchu, sinchi askhapuni kashan chayqa. Kay runaqa reyman chay chhika 10,000 talentosta deberqa, chanta 10 chayrayku rey wajyarqa payta pagaway tukuymata nispa, qanqa perjudikawanki nispa, kunan pagaway nispa. Chanta chay wiraqochi chanta reyman nerqa, ñawirisunchis wawqimasis. 24 ñawirisunchis, chaymantapacha ñawirisun. Cuentanta mañayta qallariqtintaq 10,000 talento qolqe manuyuq kamachinta pusachimusqa. Mana imaynapi manuta junt'ayta atiqtintaq reyqa kamachisqa pay vendesqa kananta, chanta warmin wawasnin tukuy imasninwan ajinamanta manunta junt'ananpaq. Rey yacharqa mana kay manuta junt'ay atisqanta, hayk'ata deberqa pay wawqimasis? Ashkhata debej mana atikunchu kayqa. Uj runa hinalla mana atinchu junt'ayta, wañunankamapis llank'aspa, ganaspa, mana junt'ay atina hina karqa. Chanta chay rey nerqa pagaway nispa. Pagay atinmanchu manachu? Niña atinmanchu. Chayta yacharqa reyqa. Chayrayku nerqa vendey nispa. Imata vendenan karqa? Warmiykita vendey nispa. Qhawarisqankuna imaynata warminta vendey atinman? Warminta vendespa, chantapis wawasninta vendespa, chantapis vendespa, tukuy imata vendespa pagaway nispa. Tukuy ima vendespapis mana payqa pagay atinmanchu chay chhika chay 10,000 talentostaqa. Chay manuyuq chayta uyarispa 26 kayta nin. Chanta kamachiqa reypaj ñawpaqinman qunqurikuspa maytapuni mañakuspa reyniy suyarillawayraj ari chanta tukuyninta qupullasqayki nispa. Imanispa kay manuyuq nisarqa? Suyariway uchikantawan nispa ni. Ñuqa pagapusqayki tukuyninta nispa. Imaynata pay paganan karqa? Imaynata pay qupunman karqa tukuyninta? Chay manuyuqqa mana sino allintachu t'ukurispa hinarqa. Payqa calculaspa warminta vendespa, wawasninta, chantapis tukuy ima kapusqanta payqa alcanzay atinmanchu manachu? Mana atispa hinanchu. Pero chay manuyuq imatataq nirqa? Ah, pacienciarikuy ñuqa qupullasqayki nispa. Ñawpaqtaqa 10%, 5% tukuy imata qupullasqayki nispa payqa nirqa. Chay manuyuq runaqa allintachu t'ukurirqa manachu? Ñuqanchikpis mana t'ukurispa a veces parlanchis chay runa hina qupusqayki nispa. Chayqa mana atikunchu. Pacienciarikuy ñuqa tukuy imata tukuyninta qupusqayki nispa. Chay rey chayta uyarispa chay runaqa manchay miserable nispa. Paypaj qhawarispa warmintapis vendespa, wawasninta vendespa ima mana atikunchu, mana alcanzanchu nispa. Chaypi t'ukurispa tukuy imata vendespa, chaymantaqa khuyayta tiyaspa, chaypa chay reypata sunqunman chayta khuyarikurqa. Misericordiata quspa payman perdonta qurqa. Hayk'ata perdonarqa? Tukuy manunta perdonarqa. Chayta uyarispa ñuqa perdonasqayki chay 10,000 talentosta perdonasqayki nispa. Chay manuyuq chayta uyarispaqa musphaypi hinalla qhawarirqa. Musphasanichu nispa. Payqa k'ichirikusanichu nispa, musqhukusanichu nispa payqa k'icharikurqa. 10,000 talentos qankuna qhawariychis. Reyqa chayta ujllapi perdonarpayasqa. Chayrayku manchayta payqa pachiqusarqa, manchay kusisqa kasarqa. Payqa vendenan karqa, pita vendenan karqa? Warminta, chantapis, wawasninta, tukuy ima kapusqanta qankuna chayta qhawariychis. Qankunaqta imaykichis kan? Kay palabra niqta tiyan warmiykichis. Hermanospata qosasninkuta vendesqanku, wawasninkuta vendenku, chantapis tukuy ima kapusqankuta lotes, cuentasninkuta bancomanta, wasipi kasqantapis tukuy imata vendenanku karqa. Kaypi ñawirispa kay reyqa kuyurikusqa payqa t'ukurirqa. Ah, chay runa tukuy imata vendenqakuna, imata mikhunqa, imaynata tiyanqa nispa. Hinata warminta waq ladoman churaspa tukuy imata chuqaspa, chayta qhawarispa, ah, manchay miserable payqa. Mana atirqachu astawan mañayta. Chayrayku chay reypata sunqun khuwarikurqa. Chay khuyaywantaq chay runata nirqa ama llakikuychu nispa. Ah, ñuqa qampaq kawsayniykita qhawarispa mana sunquy hap'iy atinchu chaytaqa. Chayrayku tukuy imata perdonasqayki nispa. Chayrayku manchay kusiypi kasarqa chayta qhawarispa. Chay reymanta despidikuspa payqa lluqsirqa. Chay manuyuq runaqa piwan tinkurqa? Chaypi tinkorqa uj runa masinwan. Chay runa masinpis payman qonallantaq karqa. Hayk'ata payman deberqa? Pachaj denariosta deberqa. Haqay tiempopiqa uj día llank'aspa albañil hina uj denario karqa chayqa. Pachaj denario hayk'a p'unchayta llank'anan karqa? Hayk'a qullqita karqa chay? Pachaj p'unchaykunas karqa. Chayta qhawariyatinkichis wawqimasis. Uj p'unchay uj denario karqa albañilpaq precionqa. Pachaj denarioqa pachaj p'unchaykunas karqa 15 killamantapis astawan. Chay runa masin llank'anan karqa 15 killata. Uchikan aguantarispa kutichiy atinmanchu manachu? Atinman kutichiyta. Pero chay manuyuq runa karqa chayqa, payqa cobrarqa qopuay chay pachaj denariosta ñuqa necesitani, qan perjudicasawanki. Chay runa masintaq kikillantataq chay manuyuqta nirqa. Pacienciarikuway nispa ñuqa qopullasqayki nispa. Q'alata ñuqa pagapusqayki nispa. Chay manuyuqmantas parlarqa reyninwan kikinta paymanpis nisallarqankutaq. Pacienciarikuway ñuqa q'ala qopusqayki. Imaniyta munan pachaj denarios? Chay pachaj denariosqa 15 killa llank'aspa pagay atinman. Pagay atinmanchu manachu chay consiervo? Qankunapis atinkichis pagayta? 15 killa llank'aspa ñak'arispa mana mikhuspa mich'arikuspa chayta tantaykuspa pagay atinman. Hinamanta chay consiervon parlarqa pacienciarikuway ñuqa pagapusqayki nispa. Pero chay manuyuq ima nispa nirqa? 15 chunka chiklaynin qhawarisunchis. Kapusunkichischu? Paytaqri mana uyarillaytapis munarqachu. Carcelmanta wisq'aykuchisqa chay manunta hunt'anankama. Payqa mana suyay munarqachu, mana munarqachu chay mañakuyninta uyariytapis, mana uchikanta suyariy munarqachu. Chantapis chay runa masinta hap'ispa carcelman churaykurqa. Manchay saqra payqa, Chay manuyuqqa hayk'atataq man rey 10,000 talentosta payqa manunta perdonasqa karqa, pero chay 10 denarios hayk'a, chay pachaj denarios hayk'aq karqa? 15 killa llank'aspa payman pagay atinman karqa, pero payqa mas suyay munarqachu. Chantapis chayta suyaspa carcelman apaykurqanku. Chantapis chay consiervosnin chayta uyarispa, kay manuyuqa manchay saqra nispa. Chay graciata pay tarispa, reymanta chantapis siervosninwan tarispa, imaynatataq carcelman apaykunman? Chantapis chay consiervosnin suyarqanku, chantapis willarqanku reyman. Rey qan yachankichu chay manuyuq rey chay manuykiman qan perdonanki 100,000 talentosta. Pero pay runa masinman mana suyariyta munanchu chay pachaj denariosta. Paymanqa mañarikurqanku kanpis suyarinanpaq, pero payqa mana munarqachu saqramanta carcelman churaykurqa. Chayta uyarispa reyqa watqimanta waqyachirqa payta. Waqyachispa imatataq nirqa payman? Qhawarillasuntaq kaypi. 52 ñawirisunchis. Reyni kay ñawpapi qhawarisunchis. Khuska ñawirisunchis. 1, 2, 15. Reyninkutaq chay kamachita waqyachispa nisqa: Saqra kamachi, ñuqaqa tukuy manuykita perdonarqayki khuyayta mañakuwasqaykirayku. Kaypi rey nispa qan mañakuwasaqtiyki ñuqa perdonarqayki tukuy manuykita nispa nisan kaypi. 53 ñawirillasuntaq. 1, 2, 15. Manachu qampis kamachi masiykita khuyayki karqa, imaynatachus ñuqapis qanta khuyarqayki ajinata? Kaypi nin, imaynatataq nin kaypi? Manachu qampis kamachi masiykita khuyanayki karqa? Imaynatachus ñuqapis qanta khuyarqayki, ajinata nerqa. Kaypi nin, imaynatachus ñuqa qanmanta khuyakuyki kikinta qan khuyakunayki karqan. Kunan ch'isi kay niqta Bibliapi qhawariy, imaynatataq nin? Imaynatachus tarinkichis? Tukuychu tarinkichis? Imaraykutaq kay rey phiñarikurqa? Sonqoypi ñuqaypata khuyayni karqa, chayrayku ñuqanta perdonarqayki. Qampis kikinta runamasiykimanta khuyakunayki karqa nispa nin reyqa. Imaynatachus tarinkichischu imaynatachus ñuqa hinan. Imaynita munan ñuqapis ñuqa hina wawqi masis? Ñuqa hina qampis khuyakunayki karqa nispa. Wawqi masis, wawqi mas qankunapis hamunkichis iglesiaman, salvación hap'itawan kurajninmanta graciasta qospa Diosman, chantapis munanku iglesiawan kayta, Dioswan khuska kayta, tukuy tiempo paykuna munanku sirviyta Diosman, evangeliota pachi qospa Dios kay salvación quwasqanchismanta. Chayta qhawarispa imantachus Jesucristo wañun kay runa niqta chay hina saqra chantapis aychaman k'askasqa. Kay palabrata iglesiapi yuyarispa wasiman kutirispa chay t'ukuy chay munay chay iglesiapi kapusqan wasiman kutirispa chay sonqonpi kashallanpuni. Iglesiaman hamuspa palabrata uyarispa askha munaynin tiyan, ima Jesucristo ñuqa niqta wañu, ñuqa saqra kani, chantapis huchas ruwayku, chantapis mich'a kani, ñuqalla allin tiyay munarqani, pero Jesucristo ñuqa niqta wañun. Imaraykutaq Jesucristo wañurqa? Iglesiapi palabrata uyarispa, chantapis Señor Jesucristo sonqonta hap'ispa, sonqonchis q'uñirin, chantapis munan, ñuqapis kawsay munani Señorpa, ñuqapis sirviyta munani, seminarioman yaykusaq, o sapa p'unchay ñawirisaq Bibliata, chaytapis runaman willarinaypaq kay evangeliota nispa. Pero uyarispa wasiman kutin, negocioman kutirin, llank'anaman, chay sonqo kikinchu kasan? Chay sonqon kikinchu kasan iglesiapi imatachus palabra uyarisqamanta hina? Negocionpi kasaspa askha llakiykunas chamun qullqimanta, chayta paganan tiyan, serviciosta haqayta kayta paganay tiyan nispa chanta manu chamun, chanta chamullantipataq chamun wawasniy kayta necesitan, kayta qunay tiyan nispa hamunchu manachu chay? Chay llakiykunas chamun, chayta qhawarin. Chantapis wasunas chamun, enemigosnin molestanchu manachu? Tukuy chayta qhawarispa askha necesidadesnin tiyan, chay manu tiyan, necesitani kayta, chay palabrata uyarispa iglesiapi imata munarqa? Predicasaq, estudiasaq Bibliata, compartinaypaq kay evangeliota, tukuy kawsaynita, kawsayniypi risqa iglesiaman sirvisaq, wawqi masiswan khuska, pero wasipi kasaspa, negociopi kasaspa, tukuy llakikunasta qhawarispa, tukuy chay ripun, chantapis sonqoman funt'un, kay situación niqta, manus, qullqi, llakiykunas, tukuy ch'ampas, tukuy chay sonqopi kaspa, chayta qhawarispa, Sonqon tifrarikun waj munay lluqsin sonqonpi. Astawan temprano negocioyta kichanay tiyan, tiyan necesidades ri. Phisqa phanita 11 ch'isiyayninkama mana kichasaqchu astawan gananay tiyan nispa. Chantapis mana uj tiendallatachu iskay tiendasta chaypi llank'aspa apenas junt'ay atinku. Hina sonqonchis tifrarin. Nichu qankuna hina kankichis? Nichu hinacha kankichis? Chayrayku sonqonchis cambian. Ñuqanchis kay puchkanta t'ukurisunchis. Chay manuyuqqa reywan parlaspa payqa manchay ñak'ariq chayta qhawarispa chay chhika qullqita deben imaynata pagasaq nispa rey payta mañasarqa chantapis pacienciarikuway nispa ñuqa q'ala qupusqayki nispa tukuy imata qupusqayki nispa mana atikuspa hina kanchu kanpis tukuy imata qupusqayki nispa chay dueño chayta qhawarispa sinchi phutiy kay runaqa nispa tukuy ima vendespapis ma payqa pagay atiwanqachu nispa qhawarirqa chayrayku reyqa paymanta khuyaqakuspa perdonarqa chay 10,000 waranqa talentosta chay talentosta khuyaqaspa payqa perdonarqa chay perdonasqa kaspa payqa manchay agradecimienton karqa payqa imaynata chay manuyuq runa t'ukurinan karqa kay reypaq sonqon sinchi hatun nispa chay reyqa hatun runa manchay k'acha runa chantapis gracias qusaq payman ñuqa señorpaq kawsasaq manacha q'alatachu kutichiyta atisaq kanpis uchikanta regalasaq t'antitatapis apapusaq nispa wasiyman hamunqa chaypis ñuqa payman atiendey munani nispa chay sonqo lluqsinchu manachu lluqsin chay sonqo paypi pay runa kasaspa chay sonqo lluqsin askha qullqita pay perdonasqa karqa kaypipis wakin wawqi mas pay qankunaman invitasunkichis uj chicharrón platota haywasunqachis imayna sientekunkichis qurisqaykichis chantapis qankunaman qusunqachis imayna sientekunkichis uj chicharrón platoniqta agradecenku iskay kuti qusunqachis chayqa astawan agradecen 3 kuti qusunqachis chayqa astawan cha imataq chay sonqoykichispi lluqsin ñuqapis uj kutillatapis ñuqa payman hayway munani nispa imatapis hayway munani nispa lluqsin hinalla runaqa chay maniyuq runapis chayta uyarispa chay reypa sonqonta qhawarispa sonqonpi lluqsin agradecimiento ñuqapis payman imatapis qusaq nispa ñuqapis serviyta munani payman agradeciyta munani payqa t'ukurin chanta pay chay sonqowan lluqsispa reypaq wasinmanta payqa hawapi tinkun runa masinwan chay runa masintaq paymanpis qunallantaq karqa 100 denariosta chay runata qhawarispa 100 denariota debesqanta chay manuyuq t'ukurirqa niraq tinkusaspa niraq tinkusaqtin imataq chay manuyuq runaq sonqonpi lluqsirqa payqa manchay kusisqa agradecesqa kasarqa pero chay manunta qhawarispa chay tukuy agradecimienton chinkan sonqonpi payman imatapis qunanta astawan payqa cobray munarqa chay ñuqa chay qullqita nestani nispa payqa qhawarikurqa necesitani negocioypaq warmiypaq wawasniypaq nispa chay runa masinta qhawarispa chay payqa 100 denariosllata qunan karqapis pagaway nispa payqa mañarqa chantapis chay runa masin suyariway ari ñuqa pagasqayki q'alata nispa pero payqa mas suyay munarqachu chantapis phiñakurqa phiñarikuspataq carcelman apaykuchirqa wawqi masis chay kay anchisqa niraq bañuman yaykusaspa bañuman lluqsimuspapis kikillantaqchu ujinataq kay anchisqa niraq bañuman yaykusaspa tukuy imanamanta mañakuspa khuchichakusaspaña hina pantalonninpi kanpis entonces Mañakuspa, por favor, por favor, nispa payqa mañakun, mañarillaway bañuykita nispa payqa yaykun bañuman, bañuman lluqsimuytawanri? Kay q'apasan nispa. Ima pitaq hina khuchichanku nispa qhawarin, ujinataq sunqunqa. Payqa ch'usaqchanña wiksanta. Aychanchispis kikillantaq wawqimasis. Salvación hap'itawan. Qallarini pimentachu chay iglesia bautistamanta qhawarinchis iskay gruposta. Uj kajqa Diospaj sunqunta hap'ispa ujlla Dioswan sunqunta ruwan. Dios imata munan. Dios kunan tiempo munan salvacionta quyta askha runasman mana kay evangelio paykuna riqsinkuchu. Chayta qhawarispa ñuqichaykusaq nispa. Ñuqa chay Diospaj sunqunwan kawsasaq feynaqta paykuna avanzanku. Hinapipis Dios yanapan chayta kicharispa bendicionta qun chayta qhawaриnkichisman feynaqta avanzaspa. Pero wakin kaqkunari imaynata tiyaymunanku paykuna? Paykuna allin tiyaymunanku, munanku paykuna. Qankunapis nichu munankichis hinata kayta? Samarispa astawan samaymunankichis, Ñuqapis kunan tiempo manchachirkarqani. Ñuqa kamaman yaykuy munani. Uchikan samarispa chunka chininillata samariy munani, pero kamaman yaykuspa tukuy p'unchaynintin kamapi kay munani. Astawan allin kani, ñuqa allin kay kanayta mask'ani. Chay iglesia bautista pipis iskay grupos karqanku, chanta paykuna maqanakukanku manchayta, paykuna ujina munayniyuq karqanku. Chaypi mil iglesias hina iskayman dividikuspa chayrayku kasanku iglesia bautistapi. Kuna qhawarisunchis Bibliapi. Iskay kaq Samuel librota qhawarisunchis. Phisqa t'aqayninta. Iskay kaq Samuelta phisqa t'aqayninta 15 chijllayninta ñawirisunchis. Chaypacha Israelmanta tukuy kurajkuna rirqanku Hebronman rey Davidwan parlaq. Paytaq uj tratota ruwarqa hamurqanku chay runaswan Tata Diospaj ñawpaqinpi. Chaypacha umaman aceitewan hawispa Davidta churarqanku tukuy Israel ukhupi rey kananpaj. Rey Davidqa Israelpi suqta chijllayninta qhawarillasuntaq. Tukuy khuska ñawirisunchis. Rey David soldadosninwan khuska Jerusalenman kachaykukurqanku. Wataqman ñawirisunchis. Rey David soldadosninwan khuska Jerusalenman kachaykukurqanku. Chaypi tiyakuqkuna Jebuseo runaswan maqanakunankupaq. Chay Jebuseotaq mana yuyarqankuchu David chay llaqtaman yaykuyta atinanta. Chayrayku nirqanku, qanqa mana kay llaqtaman yaykuyta atinkichu. Ciegosllaraq chayri wist'usllaraq qharquyta atisunankupaq nispa. Kaypi kay suyupi gobiernos cambiakun, paykuna aqllanku mosoq presidenteta, mosoq presidente aqllaspa imata paykuna ruwanku, tukuymata cambiaspa paykuna ordenanku watiqmanta. Chayta chayqayachispa askha tiempota pierdenku. Chay mosoq gobierno watimanta qallarinanpaq, chantapis kallantaq rey hina chantapis reyqa chantapis rey David rey kaspa Israelpiqa kay suqta chijllayninta ñawirispa imatataq ruwarqa pay? Ñawirinchis, kayta imata ruwarqa? Rey David imata ruwarqa? Rey David soldadosninwan khuska Jerusalenman kachaykukorqanku. Chaypi tiyakojkuna jebuseo runaswan maqanakunankupaj nin. Jebuseos maypitaq kasarqanku? Paykuna llaqtapi kasarqanku, monte patapi kasarqanku, chayrayku sutikun fortaleza nisqa, chayman mana conquistay atinkuchu, astawan alto patapi kashan. Paykunawan maqanakunankupaj paykuna wicharinanku karqa chaypi tawa chaypi mana conquistay atikorqachu. Y jebuseos patapi kasarqanku, chayrayku mana atikuqchu. Israel llaqta Canaán llaqtata conquistarqa, chayrayku chay lugarman ma chay atirqankuchu. Chay lugarqa fortaleza karqa, kurajninmanta fracasarqanku, wañarqanku, chaypi qhipakurqanku. Chay David Israel rey kasqanmanta paykuna wajyasqanku, pej contranpitaq a jebuseoj contranpi paykuna guerrata ruwasarqanku. Guerraqa facilchu? Guerrapi tukuy ima tiyan, chaypi wañunku ima kanpis. Chayrayku rey David rey Israelpi kasqanmanta payqa guerra ruwarqa, chaypi conquistarqa Diospaj gracian niqta. Ñuqanchispis kikillantataq wawqimasis salvación hap'iytawan kawsayninchisqa pisi astawan allinyaspa kay aychanchis astawan rato munan. Imata aychanchisman gustan? Uchikantawan mikhusaq, uchikantawan mikhuspaqa allin mikhuyta mikhuspa, p'achallikuspa, p'achatapis ñawpaqta kallapi chaymanta pisiman pisi allin kaq p'achata hinata aychanchis mask'an. Uchikan espacio kaspapis aymata munanku samay munanku, chantapis kusiyman rimunanku, chanta corrompekunku, chanta fracasanku. Chay kawsay imayna karqa astawan ganasaq, astawan hinamanta allin tiyay munanku. Rey David kikillantataq rey kasqanmanta Israelpi ñawpaqta paykuna imata ruwarqanku? Payqa guerra ruwarqa. Qankunaman guerra gustasunkichikchu? Chay campamento guerrapi q'uñi duchawan bañakuy atinkichikchu? Mana chay kawsayta apay atinchikchu. Guerrapi mana yachankuchu wañunankutachus kawsanankutachus. Imaynata chaypi bañakunkuman q'uñi yakuwan? Chay guerrapi, chay guerrapiqa chay guerra niqta jebuseoswan jebuseos chay pata kaqpi kasarqanku fortaleza nisqapi. Pero rey David Diosmanta mañakuspa Dios payta yanaparqachu manachu? Dios yanaparqa. Canal niqta wicharispa rey David conquistarqa, chanta sutinta cambiarparqa. Davidpaj llaqtan payta Dios yanaparqa, kunan chay llaqta imayna sutikun? Davidpaj llaqtan sutikun kunanqa. Chaypi tiyan huk testimonio. Mana atikunchu, mana yacharqankuchu, fracasanqanku, wañunankuta nisqanku. Kurajninmanta tukuy parlanqanku, matikunchu nispa, wañunqanku nispa. Chaypi fortaleza kasarqa, mana pipis conquistay atirqachu. Imaramanta? David qonqorikuspa, oraspa, mañakurqa Diosmanta, y Diosta yachayninta qorqa canal niqta wicharinanpaq, Dios payta yanaparqa, hina conquistarqa pay chay niqta. Kaypi qhawarisunchis, Hechos libruta qhawarisunchis, wawqimasis. Chunka kinsayuq t'aqayninta qhawarisunchis, 22 chishayninta. Ñawirisunchis. Saulta rey kananmanta urqhuspa Diosqa Davidtañataq churarqa rey kananpaq. Paymantaq Dios nerqa, Isaípaj churinmin Davidta sonqoypaj munasqanman hina tarini. Tukuy kamachisqaytataj pay ruwanqa, nispa. Saúl karqa ñawpaqta rey Israelpi. Payqa astawan hatun karay runa karqa, manchay k'acha karqa kanpis, kallpasapa, astawan tukuy ukhun astawan allin karqa. Payqa Israel hina sayarichisqa karqa Israelpi. Saúl imaynata tiyarqa? Dios palabranta apachirqa payman, payqa saruykacharqa, despreciarqa palabranta. Payqa munayninman hina kawsarqa. Saúl rey hina kaspa, rey kaspa chanta chayta saruykachaspa, Diospa palabranta saruykachaspa, payqa munayninman hina tiyarqa. Chayta Dios Saulpa sunqunta qhawaspa chantapis qhichurqa, chantapis nirqa kay Hechos kay 22 nin Saulta rey kananmanta urqhuspa Diosqa Davidtañataq churarqa rey kananpaq. Paymantaq Dios nirqa Isaipaq churin Davidta sunquypaq munasqanman hina tarini. Hina mask'aspa pita mask'asarqa Dios? Astawan k'acha kaqtachu? Astawan yachayniyuqtachu? Umasapastachu? Allin yachaqtachu? Ñawpaqtaqa astawan hatun karay runasta wakinmanta qhawarqa. Pero Saúl Diospa palabranta hap'ispa payqa sumaq apaykacharqa Israelta nispa. Pero Davidqa saruykacharqa Diospaq palabranta. Astawan payqa confiarqa paypaq sunqunpi, payqa munayninman hina kawsarqa. Chayrayku Dios urqhurqa reymanta. Kunanpita chayman churarqa? Tukuy ima qhichusqanta Saulmanta piman qusaq nirqa. Chayrayku Israelta payniqta Dios apaykachay munarqa. Pita chanta tarirqa Dios? Hatun karay runatachu? Yachaqniyuqtachu? Abogadostachu? Kallpasapastachu? Dios qhawarqa astawan allinta sunquta. Hatun karay kaspa chantapis Diospa palabranta saruykachan. Mana Diospa sunqunta hap'inchu. Chayrayku fracasan Saulkuna. Allin yachayniyuq manaña Diospa palabranta hap'inchu. Chantapis munayninman hina tiyan, hina fracasanqa. Chayrayku Dios Saulmanta mask'aspa manaña astawan qhawarqachu. Imatataq qhawarqachu? Hatun karay kasqanta, mana ancha yachayniyuqtachu, mana ancha k'acha kaqtachu. Pitaq qhawarqa? Apichus kawsaymunan sunqunman hina chayta qhawarqa. Ima sunquta qhawarqa? Diospaq sunqunta. Kunan ch'isipis kikillantataq Dios suyan, Dios mask'asan. Pita? K'acha kaqkunatachu? Maypi k'acha kaqkuna kasan? Yachayniyuqtachu? Maypi kasan yachayniyuq? Chaytachu mask'asan? Askha qullqiyuq kaqkunatachu? Kunan qhawarisunchis. Pitaq kaypi k'acha kaq kasan? Pichus sunquyman hina payta mask'arqa. Astawan allin kashan chay wawqi masis kikillantataq qallariyninpi imatachus parlanchik. Pastor chay qullqita chay negocioman churasaq chayri, pastor hinata ruwasaq chayri o manachu nispa. Pero ñawpaqta imataq kasan? Ñawpaqninmanta astawan allin kasan riqsi imaynatachus David. David ni pipis karqachu, mana yachayniyuq karqa. Pero Dios munan chayta, ñuqa chayta ruwasaq. Dios mana munan chayqa, mana ñuqapis chayta ruway munanichu nispa. Chayrayku sunquman hina, Dios mana imatapis qhawarqachu. Dios Davidta qhawaspa Diosqa Davidpaq sunqunta qhawarispa, imataq Davidpata karqa sunqunpi wawqi masis? Diospaq munayninman hina karqa. Kunan qhawarisunchis. Watamanta iskay kaq Samuelta qhawarisunchis. Iskay kaq Samuelta phisqa T'aqayniyuqta 17niyuqta ñawirisunchis. Maypachachus filisteos uyarerqanku Davidqa Israel ayllupi reypaj churasqa kasqanta, chaypacha tukuyninku Davidta mask'aj kachaykukorqanku. Davidtajrí chayta yachaspa paykuna cheqaman riporqa. Chaypacha filisteosqa astawan ñawpajman rispa Refaín pampaman junt'aykorqanku. Chayraykutaj Davidqa Tata Diosta taporqa filisteoswan maqanakoj riymanchu, paykunawan maqanakojri, yanapawankimanchu atipayta nispa. Tata Diosqa payman kuticherqa: arí, rillay maqanakoj, ñoqa makisniykiman paykunata jaywaykusaj nispa. Rey kaspa payqa guerrata ruwarqa, aychan samayta atinman kanpis, samasaj nispa, ñoqa rey kani nispa. Kunanqa aychanchispa samay munan, waj ladomanta kutirimuspa imata munan, ñawpata ruyta bañakuspa, chantapis samay munan, ñoqamanpis askha gustawan puñuy, chay kay aycha munan. Davidpis disfrutaspa kay aychamanta payqa decidirqa. Imata decidirqa? Payqa decidirqa guerra ruwayta. Kunan p'unchaypi imaynata kashan Rusia Ucraniawan hatun guerra, kikillantataq Davidpis decidirqa guerra ruwayta. Payqa allin tiyaspa aychanpi fracasasaj nispa, chantapis correpakusaj astawan allin riy maqanakuj, chaypi Diospaj yanapayninta tarispa, ñuq'uraspa, aychaypaj mana allin kaspa hina, pero guerrapi Dios yanapanawanta tarispa. Hina chay testimonio, chay fortaleza nisqakunan Davidpaj llaqtan, Dios Davidwan kasan, Dios yanaparqa. Chanta filisteosqa atakarqanku Davidta wañuchinankupaj. David chayta qhawarispa, paykuna saqra kanku, maqanakunku, ñuqanchis hina jebuseos hina atakayku, triunfayku, chantapis maqanakuyku nispa. Hinatachu David ruwarqa? Nichu qankuna kayta ñawirinkichis? Watamanta ñawirisun. Watamanta qhawarisunchis 19niyuqta khuska ñawirisunchis. Chayraykutaj Davidqa Tata Diosta taporqa: filisteoswan maqanakoj rimanchu, paykunawan maqanakojtiri yanapawankimanchu atipayta nispa. Tata Diostaj payman kuticherqa: arí, rillay maqanakoj, ñoqa makisniykiman paykunata jaywaykusaj nispa. Haku maqanakusun nispachu nerqa David? Ñawpajta consultarqa Diosman. Ñuqayku rikumanchu maqanakuj paykunaman, qanqa jaywawaykumanchu makinikupaj. Jehová imaynatataq payman kuticherqa? Tata Dios payman kuticherqa: arí, rillay maqanakuj nispa, ñuqa makisniykiman paykunata jaywaykusqayki nispa. Dios kunan imata munan? Riychis nispa nin. Davidqa hinamanta hap'irqa. Paypis maqanakuy munarqa. Mayqintaq astawan allin kasan? Diospaj sunqun. Dios imaynata ruwasaj, risajchu nispa, arí, riy nispa, ñuqa yanapasqayki nispa. Chantapis hinata Diospaj sunqunman hina. Dios tukuy imata haywarqa Dios Davidpaj makinman. Amén, waqi masis. Hinapi atiparqa guerrata. 22 chislayninta. Chaywanpis filisteosqa watejmanta Refaim pampasman junt'aykamullarqankutaj. 23 chislayninta qhawarillasuntaj. Watejmanta Davidqa Tata Diosta tapullarqataj. Tata Diostaj kuticherqa: maqanakus rispaqa ama ñawpaqinkuman yaykunkichu, mana chayqa chay bálsamo sach'anejman chayaytawan muyuykuspa chay qhepallankumanta maqanakuj yaykunki. Maypachachus uyarinki sach'as patapi Takisqankumanpis jinaqa chaypacha usqhayta maqanakuman yaykunki, imaraykuchus chay niyta munan ñuqa Tata Dios ñawpaqaykita risqayta filisteospaj soldadosninkuta wañurachispa. Payqa yachay munarqa. Imata yachay munarqa? Imarayku payqa watmanta Tata Dios waturqa, imatachus Tata Dios munan chayta pay yachay munarqa. Mana allinchu ñuqa munayniy nispa, astawan allin Dios imatachus tukuy imatachus munan Diosmanta kashan. Chayrayku pay watmanta waturerqa. Imanirqata Dios pay watusqanmanta? Qankuna nichu kayta ñawirinkichis? Ama kunanqa chayniqtachu riy, astawanpis muyuykuy nerqa. Ama wichariychu nispa nerqa. Astawanpis muyuykuy nispa nerqa. Balsameras ñawpaqinmanta. Ama riychu chayniqman nispa. Kunanqa astawanpis nerqa. Ama wichariychu kunan kutiqa nispa. Astawanpis muyuykuy nispa nerqa. David chayta uyarispa, Dios mana munanchu kunan rinayta, astawanpis Dios munan muyaykuyniyta nispa. Paykuna muyuykurqanku. Chayta muyuykuspa ajinamanta Diosqa Davidpa makinman tukuy imata enemigosninta haywarqa. Ajinamanta David atipallarqataq. Waqmas kunan ch'isimantachus parlanchis chay rey chay 10,000 talentosta perdonarqa ñuqanchispis graciata hap'ispa, salvación taripaspa, gracias askha lluqsin ñuqanchismanta. Sirvimunanchis, pero kawsayninchista qhawarinchispa waj munay lluqsin, astawanpis ñuqanchispaq tiyaymunanchis manuy chay tukuy imay nispa. Chay manuyuq runa hina. Chay consiervonta qhawarispa, chaypi 100 denariosta qunan karqa, paypis chay hinamanta t'ukurirqa. Ay, imaynatachus chay rey perdonawan ñuqapis kikinta perdonasaq nispa. Hinatacha pay t'ukurirqa, pero chayta qhawaspa tukuy imapis pampachakurqa. Chantapis chanta payqa carcelman apaykuchirqa chay runa masinta. Chanta chayta yachaspa reyqa payta waqyarqa, manuyuq runa imataq karqa, qampis khuyaqakunayki karqa runa masiykimanta, imaynatachus ñuqa qamanta khuyaqakuyki nispa. Ujtawan, ñuqa hina imaynatachus ñuqa qamanta khuyaqakurqayki. Chay ñuqa hina sunquyniqta kawsas. Sunqunchikniqta mana atikunchu, sunqunchisqa tifrarikun. Hayk'a kutita ñuqanchis mana hinatachu tiyasaq nispa ninchis, hinata ruwasaq nispa. Hayk'a kutina ñuqanchis chayta qhawarinchis, ma phiñarikusaqchu, mana maqanakusaqchu nispa, mana chiqnikusaqchu nispa. Hinatachu decidinkichis, manachu? Qankuna chayta hunt'ayatinkichikchu? Ma hunt'ayatinkichikchu. Chay rey nerqa kapunasun karqa nispa, sunquy nispa. Ñuqa kikin qan khuyaqakunayki karqa, t'ukuyniykita chuqaspa, sunquyki chuqaspa, chantapis hap'ispa, mana atikunchu nispa. Mana sunqunchisman lluqsiy atinchu, mana ñuqanchis fabricachu kanchis, mana fabricay atinchischu chay misericordiata, reypaq misericordianta. Wakin kuti ñuqanchis ruway munanchis. Imata fabricay munanchis? Feita fabricay munanchis, misericordiata. Pastor hina, siervo hina, manso, ñuqapis kikin ruway munani nispa, humilde kay munani, hayk'aqkama hina kayta. Chayta atipachikuspa chayqa t'uqyan, astawan peor. Chayrayku ayunanku dieta ruwaq kaqkunapis, chayantapis mana aguantay atispaqa tukuy ima mana mikhusqanta mikhun ujtawan. Ñuqanchis ajina kanchis, mana ñuqanchis fabricachu kanchis wawqi masis, Diospaq siervon hina, chay runa hina, mana atikunchu ñuqanchispi chay ruwayqa. Chayrayku chay rey nerqa, kawsanayki tiyan nispa. Ñuqa hina kawsanayki tiyan, sunquykita chuqaspa, chantapis hap'ispa, sunquyta hap'ispa, David hina, sunquyman hina payqa nispa. Chay manuyuqqa Chay chhika graciata hap'ispa taripaspa payqa warminta wasninta vendenan karqa, pero chantapis rey chay tukuy chayta perdonarqa. Chaymanta ashka hatun bendicionta hap'irqa, bendicionta graciata hap'ispa imaynamanta imarayku pay hinata tiyan carcelman yaykuspa laqhayaypi imarayku hinata tiyan tukuy ñak'ariywan imarayku pay hina tiyan kawsanan tiyan ñuqa hina nispa sunquyniqta tiyaspa kikinta chay manuyuq hina paykunaqa graciata hap'inku kanpis negociota kichanku kanpis qullqitapis gananku yachayuq pero sunquyniqta tiyaspa kikinta yaykun mayman yaykun chay manuyuq wataqmanta fracasallantaq laqhayaypi tiyan chayrayku ñuqa hina tiyaspa reypaq sunqunwan hina chayta hap'ispa qhawarillasuntaq chijllayninta Deuteronomio librota qhawarisunchis 23 kunan ch'isi qhawarispa Deuteronomio 20 Deuteronomio libro qhawarisunchis 23 t'aqayninta 15 chijlayninta Tata Diospaq tantakuyninmanqa manallataq hayk'aqpis yaykunqankuchu amonitas moabitaspis ni chunka mitamanta qhipamanpis chay amonita moabita imarayku maldecisqa karqanku mana paykuna yaykuyta atinkuchu mit'amanqa nin qankuna riqsinkichis amoitasta moabitasta imaynata paykuna paqarikurqanku Lot niqta paykuna paqarinku Lotpata iskay usususnin karqa Sodomapi Gomorrapi Lotpaq ayllun tiyaspa chaypi chayqa Dios chay lugartaqa t'unarqa chay Sodoma Gomorra llaqtaqa t'unasqa karqa pero Diospaq gracianrayku Lot iskaynin usususnin chay llaqtamanta lluqsirqanku chay Diospaq angelesnin niqta chay Diospaq angelesnin paykunata urqhumurqanku chay monte ukhupi kasaspa chay llaqtamanta ayqispa montepi kasarqanku chay iskay usususnin karqanku chay wawasnin imata qhawarqanku chay llaqtaqa q'ala t'unasqa nispa chay iskaynin usususnin imaynata t'ukurirqanku kunan qhawarisunchis Génesis 18 qhawarisunchis Génesis 9 t'aqaypi 30 chijllayninta qhawarisunchis Chay qhipata Lotqa Zoarllapipuni tiyakuyta manchachikorqa chayrayku urqusman ripurqa tiyakuq iskaynin usususninwan chaypi paykunaqa tiyakurqanku uj cuevapi uj p'unchay Lotpaq kuraj kaq ususenqa sullk'ankaqman nirqa tatanchikqa machuña manataq kay tukuyninpi pi qharipis kanchu ñuqanchik paywan kasarakusunchikpaq yachasqa kasqanman hina hinataq kaqtinqa tatanchikqa vinowan machaykuchina hinaspataq payman puñuykuna hinamanta payniqta wawasniyuq kananchikpaq nispa chanta chay ch'isipacha tatakuwan vinota upyachispa Machaykucherqanku, jinamanta kuraj kajta tatanwan puñorqa. Tatantajrí mana reparakorqachu ususin paywan puñusqanta, nitaj jatarisqantapis. Q'ayantintaj kuraj kaj kajqa sullk'aman nerqa: ñoqa ch'isi tatanchejwan puñuni, kunan ch'isi ujtawan vinowan manchaykuchinallataj, jinaspataj qantaj paywan puñunki, ajinamanta tatanchejpaj wawasniyoj kananchejpaj. Chay ch'isi tatankuman vinota ujyaykuchillarqankutaj, jinaspataj sullk'a kajñataj tatanwan puñuykorqa. Tatan Lottaj mana reparakorqachu paywan puñusqanta, nitaj jatarisqantapis. Ajinamanta iskayninku wijsayoj rikhurerqanku Lot llajtankupaj. Kuraj kajqa wawayoj karqa, paytataj suticharqa Moab sutiwan, payman mirakorqa moabitas. Sullk'akajpis wawasniyojllataj karqa, suticharqa Ben-Ami sutiwan, paymanta mirajkunaqa amonitas kanku. Paykuna cuevapi kaspa sapanku tatanta kurajtaña qhawarispa paykunaqa jina t'ukurerqanku wawasninku miraynin kananpaj. Chaymanta chay moabitas, amonitas chaymanta paqarikorqanku. Chay ruwasqankuqa mana allinchu karqa. Imarayku paykuna chayta ruwarqanku? Uj t'ukuy paykunaman yaykorqa. Chay t'ukuynejta chay Sodoma Gomorra q'ala t'unasqa karqa. Ni uj runallapis chaypi quedakorqachu, ni uj qhari karqachu, único qhari karqa tatan. Chaymanta paywan wawasninchis mirayninchis karqa kanqa nispa. Chay t'ukuyninta hap'ispa paykuna miraykorqanku moabitas amonitasta. Moabitas amonitas kanku kunanqa. Paykunaqa mana yaykunkuchu Jehovapaj congregacionniman ni jayk'ajpis. Kunan qhawarillasuntaj Jeremías librota. Jeremías 6 chislayninta 19 chishlay 6 t'aqaypi Jeremías 6 librota 19 khuska chayta ñawirisunchis. Uyariy qan kay pacha kay aylluman uj ñak'ariyta apachimusaj sajra kajta umachakusqankurayku, imaraykuchus nisqayniyta mana kasuyta ruwayta munarqankuchu, jinataj leyniyta qhesacharqanku. Chay t'ukuyninpaj poqoynin mayqanta kasan, ñuqanchis confianchis, hap'inchis t'ukuyninchista, ñuqanchis t'ukurinchis chay allin kasqanta, chayrayku ñuqanchis hap'inchis t'ukuyninchista. Chay t'ukuynin, chay poqoy t'ukuyninchismanta imata kasan, chaypi kasanku moabitas, amonitas. Paykunaqa mana Jehovapaj congregacionniman yaykuyta atinkuchu. Iskay poqoy kashan chayqa. Kunan ch'isi wawqi masis Jehová Dios parlan mask'aspa, pita mask'arqa? Pitataj pimantaj qusaj tukuy imata nispa. Piman qunqa pay tukuy imata? Pichus munayniman sunquman hina kawsakujta David hina. Kunan ch'isi wawqi masis, kunan ch'isi tukuy imaynatachus ñuqanchis t'aqan chuqanchis t'ukuyninchista hinamanta kawsaspa, t'ukuyninchiswan kawsaspa, sunqunchiswan kawsaspa chay puqayqa moabita kasan, amonita kashan. Mana jayk'apis yaykuy atinchu Diospaj congregacionninman. Chayrayku David chayta chuqaspa, t'ukuyninta chuqaspa, Kunan lluqsin chay t'ukuykunasta chayta chuqaspa chantapis Diospa sunqunta hap'ispa payqa kawsarqa. Chantapis filisteos atakasarqanku chayarqanku David mana munarqachu paykunawan maqanakuyta t'ukuyninwan. Mana chayqa pay Dioswan parlarispa Diosmanta mañarikuspa risaqchu nispa riy nispa Dios nispa nispa Diospa sunqunman hina payqa rispa maqanakuspa atiparqa. Dios kunan kuti rillasaqtachu ari riy pero kunan ama wicharinkichu qhipakuy chaypi muyuykuy nispa payqa Diospa sunqunta hap'ispa qhipakurqa hina atiparqa. Amén wawqi masis. Kunan ch'isi imaraykutaq chay manuyuq kaq fracasarqa chay chaykan misericordiata pay taripaspa imaynatati payqa sunqunman hina tiyarqa chay sunqunta t'akaspa payqa hap'ispa pero sunqunta kawsaspa payqa watiqmanta fracasan watiqmanta laqhayayman yaykun hinamanta payqa hap'inan karqa reypaq sunqunta hap'ispa Diospaq sunqunman hina kunan ch'isi kaykama compartinchis wawqi masis. Entonces hay poco falta, hermanos, es el lugar anticrético de la iglesia, luego anticrético de casa pastoral, luego todos los hermanos estamos ahora ofrendando, juntando. Entonces poco falta. Entonces hasta 12 de junio nosotros y oraremos. Entonces como mensualmente todos los hermanos decidimos y ofrendar ante Dios, orando, eso cumpliendo va a alcanzar, hermanos, este mes. Desde mayo empezamos, entonces eso estamos nosotros haciendo. Y luego algunos hermanos todavía no conocen, ¿no? Si no todos y vieron ese lugar, por eso esta noche preparamos el video del terreno que conozca, vea. Sí. ¿Prepararon el staff? Sí, entonces podemos ver los hermanos mirando y luego también oramos juntos. Sí, ¿han visto bien? Sí, mejorado el video, ¿no? Más de detalle, ¿eh? Podemos ver. Entonces, y nosotros con dueño ese hablamos el 12 de junio cuando pagando 30%, firmando al día siguiente podemos entrar, ¿m? Trasladando todo. Entonces pensábamos, ¿no? Segundo bloque, el primer piso, ahí quería hacer todo el piso, primer piso, ahí. Entonces, pero ahí cuando cada culto entra mucha gente, tal vez estaba bien antes, ¿verdad? ¿No? Nosotros no pensamos, pero el dueño, por si acaso, o sea, ahí tal vez mucha gente, porque somos muchos. Entonces, el dueño cuando vio nuestro culto especial, no pensaba así, tanta persona no entrarán. Entonces ahí piso quiere chequear, revisar con una persona no profesional que está bien o aguanta bien. Entonces esta vez llegaron y todo estudiaron bien. Entonces cuando sale, tal vez cada vez subiendo mucha gente, entonces mejor el dueño quiere dar abajo, planta baja, ¿no? Donde hay máquina pesada. ¿Vio no ese video? Por eso quiere vaciar todo rápido ese lugar. Luego, segundo bloque completo quiere dar a nosotros. Entonces, nos pidió 50%. Pero como 12 de junio, ¿no? Primero 30%, luego mientras vaciando, tarda mucho, mínimo 3 meses. Máquina muy pesada. Entonces, en ese tiempo, entre 3 y 6 meses, completamos 20%, así quedamos, ¿no? Entonces, tal vez primer piso no hacemos el culto principal, pero usamos, primer piso completo usamos, ¿no? Casa pastoral, oficinas. Luego atrás vio depósito, ¿no? Muy amplio, luego 4 bloques, ¿no? Completo eso, también puede dar. Mientras ahí podemos hacer los seminaristas, todo, luego cultos principal ahí. Entonces, hay varias opciones, ¿no? Luego tal vez podemos pedir hasta patio, área verde. Entonces ahí nosotros, ¿no? Limpiando podemos usar. Sí, ¿qué le parece? Está bien, ¿no? Más que todo el dueño con su madre llegaron ese día. Está abierto su corazón. Eso dio trabajo. Entonces ahí los hermanos, nosotros orando esa parte, poco falta, 12 de junio, ¿verdad? ¿No? Antes de 12 de junio, completando y contratamos, ¿no? Firmando, trasladamos. Entonces, pronto, ¿no? En el mes de junio, ahí realizaremos cultos. Entonces, todos los hermanos ahí va a venir. Y antes no podían llegar acá, ¿no? Porque falta de espacio. Luego ahí, y predicando, llevando el evangelio, sí, sí o sí, Dios va y dar, ¿no? Va a dar a nosotros, nosotros creemos. Luego, otro anuncio. Tenemos la 19ª, ¿sí? 19ª convocatoria para los nuevos seminaristas. Entonces, desde este mes, junio, nosotros y convocamos, ¿no? Nuevos seminaristas. Ahora, 19ª era, ¿sí? Ha pasado mucho tiempo. Entonces, Dios envió a través de los ministros, está transmitiendo el evangelio en diferentes ciudades. Pero falta todavía. Por eso los hermanos pido sus oraciones y que los seminaristas puedan ingresar luego fundando en diferentes ciudades la iglesia. Y luego tenemos, ¿no? Seminario bíblico por área, Iglesia Vida Nueva, con Pastor Andrés Lim, desde 1 al 3 de junio realizaremos de la Iglesia Vida Nueva. Ahí realizaremos 3 noches. Entonces los hermanos también pido oraciones. Luego la paz, ¿no? Gran campaña evangelística, la paz falta. Si Santa Cruz y Cochabamba ya giramos, ¿no? Entonces la paz y suspendemos, ¿no? La fecha. Después de trasladar en nuevo lugar en Achachical, ahí queremos realizar gran campaña evangelística. Entonces ahí los hermanos pido oraciones. Luego en Corea hay campamento mundial, 16 al 23 de julio, campamento mundial. Entonces, estamos invitando ahora a las autoridades, también los rectores de las universidades, los pastores de CLF, también los directores del régimen penitenciario hasta comandante policía. Luego también jóvenes hermanos estamos invitando. Ahora está muy cerca, ¿sí? Entonces los hermanos pido sus participaciones, también oraciones. Luego también Iglesia Cochabamba, ¿no? Está, sí, compramos Iglesia Cochabamba en el centro, un lugar muy hermoso, un lugar muy bonito, céntrico y accesible. Poco falta, última parte, poco un monto, poco falta, por eso también pido oraciones. Entonces hay otros anuncios, siempre hicimos, ¿no? Se estudio bíblico con Pastor Ospak, el Evangelio de San Mateo, los martes, 7 de la noche. Los sábados, 6 de la tarde, por el canal Cristo TV. Luego también los niños, ¿no? Al Safari Kids. Y por eso ahí invitamos, ¿no? Puedan aprender danzas culturales. Luego también ahí nosotros enseñamos, ¿no? Se apoyo escolar, ¿no? Inglés, diferentes y estudios. No solamente danza, ¿no? Entonces primero hay danza aprendiendo, los hermanos puedan orar, invitar. Sí, está bien. Sí, hasta aquí, ¿no? Anuncios. Luego desde ayer, ese olvidé. Desde ayer subimos, ¿no? Rotación de ministros. ¿Ustedes han visto? ¿No? De página web de la Misión Bolivia hay rotación de ministros en nivel Bolivia. Entonces en Cochabamba, ¿no? Va a llegar un evangelista de Argentina, Buenos Aires. Entonces ahí va a llegar, ¿no? Luego entre los ministros de Bolivia, entonces rotamos, ¿no? En diferentes ciudades. Y a través de rotación Dios quiere trabajar, ¿no? Más grandemente. Y total 12 lugares, ¿no? Estamos nuestros ministros. Entonces necesitamos más de diferentes ciudades. Entonces pido también oraciones, los ministros que están rotando en diferentes lugares. Hasta aquí todo, ¿no? Terminamos. Entonces voy a orar. Luego 3 en 3, 3 en 3 orando, terminamos. Dios Padre, esa noche escuchamos, ¿verdad? Ese rey como la sombra de Dios era. Dios tiene un corazón muy grande, amplio. Tiene misericordia. Ahí, a través de nuestro Señor Cristo, y limpió nuestros todos pecados. Nos ha dado esta salvación tan grande. Después de recibir el perdón de ese monto tan grande, ese deudor, encontró otro con siervos, pero 100 denarios no quiso perdonar, porque pensando necesita. Luego él pensando su vida, si más desea su carne, ¿verdad? ¿No? Ahí él metió a la cárcel, el rey se enteró, escuchando ese deudor muy malo. Pero se explicaba, era, porque tú no tenía como mi corazón. Si debe tener como yo esa misericordia que tenía en el corazón del rey. Muchas veces nosotros también, hermano, Dios, ante Dios vivimos. Después de recibir la salvación, aunque deseamos ofrendar y servir, echar para el evangelio, pero mirando nuestras situaciones, necesidades. Entonces, finalmente nosotros rechazando ese corazón de Dios, más deseamos vivir para mi carne, más cómodo, más divertidos, más deseamos tener. Ese deudor, viviendo según su propio corazón, en verdad, finalmente fracasó y viviendo en la oscuridad, en las tinieblas. Pero David diferente era. David viviendo conforme al corazón de Dios, como Dios bendijo en su vida. Esa noche, Dios Padre, iglesia, nosotros queremos avanzar. Y como David, después el rey en Israel, aunque tenía que hacer muchas cosas, pero primero decidió y hacer guerra era contra los jebuseos. Aunque muy difícil, todo el mundo dicen es imposible, tal vez va a fracasar. Pero en ese lugar puede ver la obra de Dios. Dios no ayuda, va a fracasar. Sí o sí, sí rogando, orando a Dios. Ahí podía ver cómo Dios ha dado su gracia, la obra de Dios. Su testimonio es tan grande. Su nombre se llama Ciudad de David. Dios está con David. Dios ama a su siervo. Nadie puede atacar. Dios Padre, nosotros también queremos avanzar. Tanto tiempo buscamos un lugar más amplio. Ese lugar, ¿verdad? Ya basta. No podemos entrar más. Dios Padre, solo oramos, pedimos a usted. Usted sí o sí va a ayudar. Confiando en esto, con todos los hermanos decidimos. Bendice a todos los hermanos. Necesitamos, usted no ayuda, no podemos hacer nada, ¿verdad? Es el lugar muy amplio. Es el lugar también, tenemos muchos proyectos, planes, hacer colegio, realizar bastantes eventos, actividades. Mucha gente llegando, llenando en ese lugar, van a escuchar el Evangelio, recibirán la salvación. Luego en ese lugar, con el siervo de Dios, juntamente con Pastor Ospa, queremos inaugurar, Dios Padre, por medio de ese lugar como sede de Bolivia, apoyando a diferentes ciudades para el Evangelio. Ese Evangelio va a llenar en nuestra tierra Bolivia. Dios Padre también bendice a todos los hermanos. Luego, esa noche también, varias ciudades también necesitan. Cochabamba, Santa Cruz, todas las iglesias. Dios le ayude. Luego, entre todos los hermanos que tienen situaciones también, Dios visitando, Dios ayude. Esta noche nosotros oraremos juntos con los hermanos. Dios escuchando va a mostrar, va a dar sus gracias. Gracias a Dios y oramos en el nombre del Señor Cristo. Amén. Entonces, 3 en 3, ¿no? Orando, terminamos, hermanos. Amen.